Clothed with Christ, Jesu puan bangin silh ci. I gen ding laitak nunga i gensate themkhat lungngai kik pak leng. Hih man pen ka thangah mahmah pen a sang siapa un ah, a neih khempeuh midang a dingin a piakhia khat tangthu hong gelh un ci a sang siapa un ah a sang naupangte a sawl leh naupang khat in ah Topa Jesu man hong suai in ah a siapa pia hi ve le, a siapa zong a lungsim hoih kha lua in mat 10 lak pan 10 pia e maw. Singlamteh ah Topa Jesu sihna man, tua dan a na na suai in ah a examna Jesus only ci in ah ka lungsim hong hoih kha mahmah hi pen in ah Topa Jesu tawh singlamteh tungah sikhawm hong ci in ah a site thukham in bangmah lawh thei nawn lo. Ei zong hih lai-ah palikte kiang leibat hau mahmah phial leng zong, VicRoads te kiang leibat hau mahmah phial leng zong, na si leuleu leng amau sum hong ngen thei nawn lo. Tua mah bangin ah thukham in a site bangmah lawh thei lo bangin ei zong Jesu tawh upna tawh singlamteh a sihna pen kei a hi ci-a i san ciang thukham i zuih zawh loh mana i thuak ding khempeuh thuak nawn lo dingin ah amah tawh sikhawm bek loin tua mah i kiselhna, tua mah i kiselhnapi pen hi cih nungin ah i gen a, na lungkiat uh ciang singlamteh in ah kei ka haksatna khempeuh hong dawng phial ahi a, them kipilsak nop, kithupitsak nop, kicitheisak lungsim hong suah ding ciang dawimangpa kiang pan singlamteh en leng bangmah i hih loh. Hih zahta mawh i hih maw? Singlamteh thuak dingah kilawm leltak i hih dan Pasian mitah hong phawksak a, them lungkia hong ki-it zo lo, angsung tang zo lo ka kisak ciang lah singlamteh mah en leng Pa Pasian in hih zah hong it a, a tapa hong sawl a ci-in ah singlamteh in ka mawh mahmahna le it mahmah ka hihna pen hong telsak mahmah maw? Tua hangah singlamteh pen ka kiselhna i cih sawltak Paul in singlamteh bek ka kiselhpih ding hi a cih pen na mangngilh kei unla, na lungkiat uh ciang singlamteh na en leu cin sihpih tak hong sa khat om hi maw? Manpha hong sa mahmah. Tawntungah nang na om loh ding lau in ah, tawntung hell ah na om ding lau in, tawntung nopsakna na neih nadingin ah a man a pia ngam khat om hi cih pen i mangngilh loh ding. Na kiphatsak khak dek leh la singlamteh en lecin nang mawhna hang tua teng Jesu in thuak ahih man kiphatsak nading pan hong dal mahmah maw? Tua le nungkal a i gen a vanglian mahmah Jesu, Shadrach, Meshach le Abednego te kumpipa in meikuangah a hal sawm a, a khul sawm a, a hensuk lai a, kang vet lo, bang hang? A kiang uah kua om cia leh? Maw, Pasian Tapa a kiangah om maw le. Tua a kiangah om nangawn tua zah vanglian ahih leh tua pen ei sungah hong om ci zen ahi ve le Lai Siangtho in. Sawltak Paul in Pasian thusim, thuciam lui ah zong kigen lo, mystery, secret ci ngeungeu zezen maw? A thusim pen tu-in ah a vanglian Jesu no sungah om hi ci mawk e. Shadrach, Meshach, Abednego te meikuang sungah a dinpih Pasian Tapa pen ei hong dinpih bek hi loin i sungah hong om zen maw? Misi a kaitho ding pen kiko kei, ciat thasang kei zong hi lo, Talitha kumi ci Aramaic pau a, tho o nungak no, naupang no ci a kamdam a a phong ziau Jesu pen nang sungah hong om hi hiau zen ei ve. Tua ahih ciangah tua zah a manpha, tua zah a vanglian hi hang ei. Tua thei taktak leng phalbi nangawn puanlum zong kisam lo mai thei ve aw. Ka sunga pan power ci vong vong maw. Ci-in ah a den ciang nap tolh nalnal le maw i vekin ah. Tua zong hong lem kei kha in cin. Tua Lai Siangtho ah gul in hong tut hangin ah, gul in hong tuk zenzen hangin na si kei ding uh hi cih pen America pawlpi khat in ah, Texas a pawlpi khat in ah nak letkip lua liangin a biakinn sungah gul tawh lam mawk uh e. Gul tawh lam un, a gul khawng tawh i cia lam un Pasian phat un ah, a sia khat uh tulum ahi ve. Pasian va kimawlpih un ci loin maw. Mission a kuanna uh ah, Pasian na a sepna uh ah gul in a tukkhak zenzen le zong Pasian a na kem ding cih thu in ah, a tua en va mai ngapa Lai Siangtho a man hiam cia va dawh kei a, Pasian pen va lihla bawl kei, cia va etkhiat sawm bawl kei ding dan hi tuan lo e. A langkhat ah David Brainerd kici tu a modern mission, ei kiang khawng mission hong kuan theih nading America mission hong pankhia, Red India tu a Native American i cihte, tuate, cia a banga ak mu khawng a, mu khawng a khute maw, tua thei veu cin maw te Red India te, Native American te. Tuate kiangah mission a pai masa penpen David Brainerd kum 29 si hi, modern mission hong pankhia pa kici hi. Tua pa leuleu bang pen amah gamlakah tua America lei a tualsuak mite kiangah thugen dingah a pai lai-in ah, zan khat a buk, gamlak a buk lam in ah thu a nget laitak, a nungah tua America te gul a mei a ci seuseute maw, tuate khat in ah tuk sawmin a khuk dingin a thunget laitak, tua pen a tu dek pen i ci a kiangah va naih leh lau ai cia taikhia. Tua pen a Native American te in ah mu ai cianga, a zing cianga tuate omna va pai ciang nidang mangkang dang pai leh a na that uh ai ve. Amah pen that lo un, kamsang banga na na bawl un, Pasian khawng na sa un, na na biak sawm kei uh ci e. Bang hiam cih leh amau na en simin zana gamlakah hong pai khat om ci-in na en sim un ah, a et sim uh leh tua a lauh mahmah gul pen un kihta mawk ai cianga, Pasian thu hong kihong un Khristian tampi hong suah lawh uh ai ve. Ina, ai zang khuavot tampi thuak in a thuak zo mel lo i man hong cina pneumonia khawng nei ina kum 29 hong si maw, David Brainerd pen. A manpha ding nuntak pen maw, kum tam khit ciang a manpha zong i tuan sese kei, tua khit nunga zong Topan manpha theisak napi in, naupang no a zong leitung a linglawngsak zo Topan thupha piak om veve maw. Ina, i cihnopna pen a bel Topa en va sin kei ding ina, gul in ci, scorpion in ci a va kikeisak kei ding cih hi lo zaw ina. Ahi zongin a vanglian Jesu nei i hih man ina, tua amah vangliatna pen Topan hong sawlna munah i zatkhiat theih ding. I lungsim i lelhna mun khawng ei sungah hong teng nuam Jesu. Midang in hong ngai hong it kei zong kei sungah tentak hong sa, hih mimawhnu mimawhpa sungah tentak hong sa Jesu bangci ina ka sungah amah vangliatna nungtasak thei ding ka hiam cih khawng lungngai leng pen i lungsim nuam mahmah hanhan hi maw. I kha tha zong dim hanhan hi. Tua pen nungkala i gen hi na, tuni bel Topa Jesu puansilh in silh i ci a. Puansilh a silh i cih ciang Lai Siangtho in a gen nop nam nih om ina, clothed with Christ ci om ina, clothed in Christ, Jesu sungah puan banga silh ci om ina. A khatna pen, Adam le Evi ngaihsun kik leu cin, mawhna hong bawl khak uh ciang ina, Pasian hong pai ciang Pasian mai-ah maizum ta, mawh kisa ta, bek loin amau le amau zong a mawh zaw sam ding kingawh tuah ta maw. Kingawh tuah ta ina tua banga hong om laitak uh, amau le amau a mawhna uh na na sel sawm ina, theipi kung, theipi teh maw, tawh na na kisel uh, fig tree and theipi ci hang ina, theikung a ci zong om in cin, theikung tua tawh a teh tawh na na kisel sawm un ah, tua hanga Judah mite in, Jew mite in ah, Adam le Eva singgah nek pen apple hi lo hi. Thei hi, theipi hi a ci uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh a teh zat pen uh fig ahi cianga, fig gah hi ding hi a ci uh hi na Jew ten. Tua amau le amau na kisel sawm pen Pasian hong pai in ah, no le no kisel sawmna in bangmah daih lo ding ahih man ci-in gan hong go in ah, ganhing puan tawh amau hong tuam ahi ve maw. Ei zong i mawhna i sel sawm, i zum i dahna i sel sawm hang kisel thei lo ding a nungta Pasian mai-ah. Ahi zongin ah Topa Jesu upna tawh na na sang leng, aman hong tuam ding, aman i zum i dah, i mawhna hong selsak ding ahih manin ah, tua Jesu tawh kituam i cih ciang i gen nop masak pen ah, i mawhnate, i zumnate, i cin lohnate, amah cinna, amah hoihna tawh hong tuam Jesu hi. Tua puan banga silh cihna hi cih gen nuam hang ei maw. Tua a khatna hi in ah, a nihna dingin ah, putting on his character, dena tulai a leitung nuntak bangin a nungta kei unla, huaihamna i cih khawng zong milim biakna nam khat hi a, hukna lanna i cih khawng zong, ei zi ei pasal lopi khawng tawh va omkhop cih khawng ahi zongin ah, hazatna, mi mawh maisak lohna, mi eng veuvauna cih khawng ahi zongin ah, kitot kisel ukna, kinial a uk limlim cih khawng zong Jesu in a tuam mi khat nuntak nadingin kilawm lo ahih man, Jesu na sungah om ta ahih manin ah, tua na sungah om Jesu zia le tong a kilangkhia dingin ah, Jesu puansilh in na silh un, Jesu tawh na kizem un a ci ahi ve maw. Kizepna tawh kisai ka ngaihsut ciang ka nuih a zak mahmah zel pen, 2012 kum in ah Dr. Vishal Mangalwadi amah Switzerland a a nasepna pan India hong ciah in, aman leitung bup Lai Siangtho in a khel zia, nitum gam Lai Siangtho in a khantohsak zia, nitum gamten Lai Siangtho hong neih manin ah Muslim gam, Sen gam khawng pemtaten bel lo a, belhtak a kisakna pen Lai Siangtho sek gam ahih man hi cih khawng, The Book That Changed the World cih khawng aman hong gelh zihziah in ah, tua pen ken amah laibute nak simsak mahmah ka hih cianga, Bangalore ah ko omna forum pia ding, thugen dingin ut ut dotna hun hong neih ding cianga, amah laibu a zuaksak ding mi volunteer hong sam un ah, ken zong amah tawh ka kihokhak theih nading ahih leh ci va kivolunteer in ah, tua lai-a i pianthak zawh sawt nai lo ahih cianga, jean pant khawng bekbek mah kiteng nuam lai ve. Khat veivei a kuk, a khuk kek pian khawng kiteng nuam in ah, Instagram ah reels khat ah khangno khat in ah a khuk kek a teng leh a pu in lunghimawh lua mahmah. Nang sum nei lo maw, buai kei a, hong pia ning, ka saving hong pia ning, pheituam va lei in ci kei a, khangno pen la kihoihsak lua, torn jeans teng a pu in ah, a tupa pa pen zawng lua in ah, pheituam gina nei zo lo sakha. Tua lai-a pen tua formal coat silh, hih formal pant teng cih khawng pen kihoihsak vaisa lua pong ka hi ve. In ah, zi neih cianga ka teng kei buang le silh ngeingei lo ding a ci pian ka hi ve. Tun zong pawlkhat tua ci pian na hi ve vaw. Na seih kui a nu na laih uh kul hi ei maw. In ah tua pen, ai hang tua pa hong pai ding cianga, mi zahtak huai mahmah, leitung bup a scholar minthang khat hi a, Christian mi minthang khat hi in ah, amah tawh kimu kha ding ci in ah, tua restaurant ah a laibu zuak ding va kivolunteer pen, ka hoih neih theih pen tawh formal pant tengin, kamis khat silh in ah, hih shirt te silh in, waistcoat, waistcoat pen ei pau a bang, coat sunga a liangkhai dan pen, sawt cial a hi lo deuh pen maw, thei lel hang maw te. Tua three piece a second piece pen, tua sunga pen, tua pen silh in ah, a vom suit ah ka va pai lanlan, necktie ah ka va pai leh, tua hun a kizat nading restaurant a an hawmte kizep dan tawh na kibang lian. E, hoih thei pen a va kizem. Tua taka niang hawmte, an hawmte kizep dan tawh va kibang lian in. A kina kina ka waistcoat pen suak hi. Ka necktie zong lo em va zep cet. Khat veivei a hun a mun tawh kituak a i kizep siam kei leh maw, va kinawngkai mahmah thei e. Ahi lai kong tun ciang a la Tuiphum zum a BUV a meeting ding hong sam un, a thu kikum ding hong sam un. A cikmah a Australia Mangkangte tawh meeting khawm kha ngei lo ei ciang a, formal a, a hoih thei pen a va kizem kimboih in, coat khawng silh sese ken na lawmte tua ci lo ding hi hong ci in a, ut lo dep. Kilungtang khauhsak dep in coat suit tawh ka va pai lanlan le lawmte pamungno dan a bombi tom khawng tawh hong pai uh e. General Secretary pa bombi tom khat tawh, tua nasep but a yellow te, tuate tawh lawmpa Lai Siangtho tawh hong ding checha. Lawm teng T-shirt khawng tawh hi in, kei a lai-a a bang ahi kei zaw hi la, a coat suit tawh va om zelzal ta leuleu e. Hong piatana mahmah hi veng, nuam het lo. Ci a vingveng uh thuai liang kizem khial lua maw. Tua dan mah a Pasian muhna ei Jesu a nei khinte pen Jesu zia le tong tawh kizem ding a hong lamen hi. Maw, hanciam kei a kizem ding zaw hi nawn lo. I sungah hong om khin ahih ciang i sungah om pen amah i nuntakna kilangkhiasak lel leng Jesu tawh a kizem gige ding hi maw. Na sungah hong teng zia le tong, Topa Jesu zia le tong. Mimawhte a it mahmah, amau a kihoihsakte a mudah mahmah Jesu hi. A gina lote it ngaungauna khong kizepna in zang zen leng Topa Jesu a kizepna zang kipai ve. A cing lote lainat ngaungauna khong maw. Amau le amau thupi a kisa, hoih a kisate khong Jesu in zong na ci phekphek lele. A yang mawh a kisa mahmah, angkawm numeite khong na ngai mahmah leuleu. A lamdang mahmah pen Topa Jesu a pen maw. Kibiakna misak mahmah ta khong na pakta khol het lo. Ang kei mawh hing, cing lo hing cia, tunglam en dingin zong bangmah i keng cia, siahdongpa thungen ngeungeu khong Pasian in za hi ci. Kifuhsak hoih kisa deuh mai a, tuate dan hi keng a ci pen leuleu lah. Tunglama ten za lo hi ci i maw kei ve maw. Tua Topa Jesu zia le tong khong kizepna in zang zen leng. Tua, tuni nakpi takin ah tua a gen nuam hi a ngei maw. Hih pen den a i gensa mah bang ei hanciam kei hi lo in ah i sunga om Jesu i kilatkhiatsak ding hi lel hi. Topa nang mun hong pia in, nang hong kilangkhia in, nang tawh kizem nuam ing, na zia na tong tawh kizem nuam ing ci in ah. Ahi zong Kolose lian 3 pen ah hong pai un la. Tuni kong gen ding khat pen mailam ah hong tangtung ding thu khat hong gen ding ing in ah. Siapa in hong hilh khol loh hi na cih loh nading uh hong tun ciang. Leitung vai peuh hi na na cih loh ding uh. I leitungah i tuah ding mailam thu khat hong gen pak ding ka hih man maw. Kolose a lian 3 a neu 1-na ah, note pen Khrih tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrih a tutna mun vantung thute ngaihsutin nei un ci-in ah. Hih lai-ah To Pasian, Pa Pasian taklamah Topa Jesu a tutna thu, vantung thu ngaihsutin nei un ci-in ah. En vantung i ngaihsut ciang natna om nawn lohna, sihna om nawn lohna, kideidan kihazat om nawn lohna cih bek a ngaihsun in ah, a Jesu ngaihsun kha khol kei leng kilawmsa kei ve. Pawlkhat bang pen vantung a tun nak le Topa Jesu zong mu kha kei le phamawhsa kei le kilawm. A Jesu lamlam zong awlmawh lo. A en sawltak Paul a pen vantung ka ngaihsut ciang zong kei hong it ka Topa Jesu tutna mun ka ngaihsun hi ci. Pa Pasian khut taklamah a tutna mun. Lai Siangtho ah a tu a cihna mun om dingin ding a cihna mun om ding ahi ve. Stephen a kidenlup a sih ding cianga Jesu Pasian khut taklamah ding hi ci. Amah a it mipa vantung a pai ding pen ngaklah mahmah tai ciang na ding ahi zen ve. Nang le kei zong Topa a it mi i hih leh i ciah ding ciang Topa na tu hianhuan lo dingin na ding diksa ngak ding hi. Sawltak na sim kik leu cin maw, Pasian taklamah ding ci sese ding ahi ve, Stephen a kidenna mun na na en leu cin. A hiang hih lai a tu ci-in ah, to sawltak Pawlte hun lai tokhom kiangah taklamah tu cih ciang a gen nop pen ukna aana nei cihna hi. A taklam ciang khut a cih ciang a ukna aana, a vangliatna, power le authority. Sia Thawn in bel ka mo un ukna aana khempeuh hong keng ci ven maw. Tua dan bel hi sam lo in ah, Lai Siangtho ah ukna aana ka sim khak sim a, tua Sia Thawn gen pen bek ka lungsim a om in, nuinui ni lo e, kei tha ngah luai a tua pen. Bang hang tha ngah kai tam zong thei tuan kei ing in ah. Topa Jesu in ah vantung pan leitung control hi cihna hi ve. Gen dan dangin gen leng maw. A Kawlgam danin gen leng ci pahpah zezen maw. Topa Jesu Naypyidaw a tu hi a ci dan ahi ve. Leitung ukna vantung Naypyidaw a, ei a bang hi leh Canberra Jesu tu hi, Pasian khut taklam a tu a cih ciang maw. Leitungah ukna aana khempeuh kei hong kipia khin ahih manin leitung khempeuh pai kawikawi la nungzui bawl un, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phum un a ci ve maw. Leitung a control a ukpa Topa Jesu a tutna en un, aman nang hong uk zo lua, hong kem zo lua ding hi a ci ve. Tua ahih manin mailamah i tuah theih, tuak pelmawh mai thei pawlkhat hong gen ning in ah, tua ciang zong na lungsim uh om ding pen leitung bangzah ta in a kikhek zongin ah, ka Topan uk hi, ka Topan kem hi, kei hong kem ding hi, ka innkuan kem ding hi cih lungsim i neih nadingin ah kong hilh nop khat om hi ei. Hih lai-ah Oxford a scientist Dr. John Lennox in ah mangmuhna a hilhcian le AI, artificial intelligence le mangmuhna kici laibu na sim khin ta ing in ah, nuam mahmah, cimul bang tho hi. Sah lo kei, hankuang dingin zat thei inteh, menman. Tulai leitung mipilten a lauh mahmah uh pen AI hong hat mahmah ta. Claude 4 in amah le amah a Claude 5 bawl thei ei ve. Zanhal in ah unau nih a lu kipeh, a piangkhawm lian lu kipeh pen leitung siavuanten tuate phel ding dan thei mel lo hi. AI set zo in zanhal a phel thei ei ve. A niu a nungta. Leitung khan kinawh mahmah hi. Tulaitak pen min lau mahmah hi. Khut le khe zang thei lote nangawn in a khuak uah chips khat kikoih a phone mek thei ta hi maw. Tua bang leitung a om hi ta ngei guai. Ei buaibuai nengnengte thu tuam. I leitung pen a tua lamah a pai hi ta hi ve maw. Tua hangah khangnote zong mailamah nasep hoih na deih uh leh energy khawng maw, data pen energy kisam ahih ciang energy studies khawng, statistic data khawng, AI zat khawng na siam kei uh leh na nasep uh kilaih lo ding ahih hang na vanzat uh AI hong kilaih kha ding ahih man. AI pen tulaitak bang Notre Dame, Stanford ten a free vive a sinsak ahih mana na zat theih tek ding uh. Topa thupha tawh ken zong hon khat zang thei ta hi. I siam kul hi ei maw. Utopia maw dystopia kici in ah, AI pen mailam a dingin hoih mahmah hi ci a mu om ei ve pawlkhat. Elon Musk bangin nungkala thugenna zau hian ta den ah, i hanciam mengmeng kei leh ei khangah tua science fiction laibu te ah i simsim mihing pen mihing la hi ding, set zo la hi dingin, i ut dandan a om thei ding cih pen muman kei kha leng hanciam meng ni ci mawk ahi ve man. Transhuman, leitungah mihau penpen pa tua lamah a sum teng a zang hi ei aw. Set zo la hi ding, robots la hi ding, hybrid maw, transhumanism maw. Tua lam in ah tua dante pen a hoih lamah a mu om. Pawlkhat in peuhmah hiten amau le amau thu hong kingaihsut thei leh kihtathuai ding hi. Tua cloud bawlkhiaten hong muhkhiat uh pen a lauhuai mahmah khat pen AI kiangah tangthu a hoih lo a hilh uh leh amah gilo thei ci hong mukhia uh hi. A tangthu hong kipatkhiatna a hoih lamah a gen uh leh la mi gi thei ci hong mukhia uh. Tuate peuhmah in leitung hong uk leh cihmawh huai lo ding hi cih tu laitak utopia maw dystopia cih pen kinialna tampi om hi. AI ethical philosophy khawng a maw. Hih dystopian literature, leitung pen a sia lamah hong pai ding hi cih literature te pen khangno tampi tak in thei ni uh cin ah. George Orwell in ah amah laibu, leitungah tua communist te hoih lohna a kigen ciang kumpite in ah a gam mite in bangmah suak taktak a hih thei lo ding, pum uk ding hi. Tun Sen gam a pai le uh cin AI surveillance zang a, Muslim Sen gam a Muslim khua bangzah hiam pen nin buak ding hun in a bua uh hiam, na hih ding hun in a hih uh hiam cih tua ei zong i mawtaw taite point om hi ven maw le. I theih lohpi amau i point na kiamsak thei ahi ve maw. En thei lo, a yang na kiamkiam thei. Tua dan a Sen gam ah surveillance ki-etcikna min Muslim khuate ah a point uh a beite koi a mah kithei lo, mang ziau uh ahi ve. Tua dan a AI zang a, ahih kei leh kumpi gilote in mi teng hih dan a hong uk ding hi cih pen George Orwell in 1800 le cih lakhia, 90 le cih lakhia khat in ah na na gelh khin hi. State in ah leitung hong uk ding hi cih. A langkhat ah Aldous Huxley leuleu in ah tua dan zong hong hi khin lo dingin, kumpite in i ut ut hong pia ziahziah dingin, nuam hong sasak lo ding un. Ahih hangin tua nuam i sakna pen amau thonginn bangah hong khum nai dingin, nuam i sak teng mah in ei teng hong that ding hi. AI khawng zong nuamsa lo dingin amau ei teng hong lehthat kik ding hi, ci Aldous Huxley in ah tuma kum 100 200 lai pek a na gen khin in ah. Metamorphosis, Franz Kafka in la amah novel te na sim leuleu leu cin, aman bel bangmah zong a ngaihsun lo, khiatna zong a nei nawn lo, Pasian zong a um nawn lo te in leitung hong uk dingin hong gimhuai mahmah ding hi ci-in na gen in ah. Tu nai deuh le hong minthang mahmah pen Philip K. Dick dystopian novel te hi in ah, hih pa leuleu in bang na na gen hiam cih leh, i bawl set zo in ah, Pasian in mihing amah lim le bel a hong bawl a, mihing in ei ut ut bawl hang a leitung i uk mah bangin ah, mihing in ei lim le mel a i bawl set zong, set zo ten, AI ten leitung hong uk ding a, amau ei hong that kik ding hi ci. Tu laitak pen hih teng a vekin khatvei thu in hong tungkhawm ding hi cih a lau mahmah ve leitung mite in. Leitung mipilte in khantoh kinawh mahmah ahih ciangin, tua bek loin nasep tampi hong bei ding hi cih zong lau mahmah un ah. Leitung maban dia ngaihsut uh ciang amau ngaihsutna i dan khawng hi ei. I dan khawng bawlbawl uh sang sum hong hawm uh hen la, i dan bawl ding tangteng i khamtung teng a hawm ziazia le nuam zaw dih ve maw. Mailamah finance tun ei zong Excel sheet zak dan kisinsak ding ci ve maw. Filipino te director pa tawh ka kiho leh nung Friday a hun zang khawm ka hih man uh, aman ko AI in ka pawlpi sum teng uh hong hihsak ta ahih ciangin, pai ziahziah lelin minute 10 khawng aman ka finance uh, ka budget teng uh hong hihsak in ah, accountant kisam lo hi hong ci. Ei bel AI hi a om in, Excel sheet te hi a om in, en hua zong zang thei nai lo, khut tawh gelh nuam lai. Hi phot i ve ei a pen. A yang leitung in hua dawn ang na paisan dingin, tua ciangah i khantoh kei leh a mi nuai mah om denden mawk dih ve. Consulting khawng, law firm khawng, siavuan khawng zong, set zo siavuan khawng mailam ding hi ei. Pawlkhat in muang zaw lai ding hi ve mihing sang. Surgery khawng zong pawlkhat in muang zaw lai ding maw. I lauh nading kong gen hi lo ei aw. I tuah theih thu thei ni cihna thu hi ei. Hih laibu ah Professor John Lennox in ah, hih scientist le Lai Siangtho siam pan PhD thum a nei hi. Science lam a nih nei. Biochemistry a khat, mathematics a khat, Lai Siangtho lamah, Pasian thu lamah khat. Oxford University professor sem hi, amau khuak a bangci tuan se i diam a thei zen khang in a. Hih pa in a, Mangmuhna a lian 13 a neu 15 i simkhawm dei vekin hehpihna tawh. Tua ganhing nihna in ganhing masa lim dingin a kibawl milim sungah a hu a muap ciangin hong pau thei a, tua milim a bia lo khempeuh a thah theih nadingin thu a ngah hi ci-in a. Hih pa in hun tawp hun ciang Mangmuhna in milim hong nungta dingin, dawimangpa'n a hu muap dingin hong nungta dingin a, a bia lote that ding a cih pen tua i bawlbawl AI te hi ngel ding hi ci mawk hi ve laibu ah. I telsiam hia? Tua set zongte nuntakna nei ding hi a ci mawk e man. Na san nop uh le san nop lo thu tuam, ken zong amah gelh khempeuh sang khin hi tuan keng. A hi thei thu hi, hi teitei ding zong hi tuan lo, hi thei thu hi mailamah ci-a, a zenzen a hong tun le i siapa'n hong hilh khin mah ei na cih nading uh ahi maw? Tua ci-a kong gen hi ei. Tua lo a leitung pen amah pai a pai, pai dingin ei teng zong tua nuam i sak dan mah nuam sasa ding khawng i kisak le hi lo mai sei tak. Kumpi khawng zong kikhek le i Centrelink khawng zong hong buaihuai mai sei tak. Tua kumpinu a mel bang a hoih pha khol lo pen bang hong cing ngeingei le bang bel hong dawm khol lo ding ahih man. Khangto dawmdawm hi ti uh a ci dan e maw, sanggam Thahnote ci dan le. I lungsim khangsak ni, i lungsim mahmah zong khanto ni a ci nuam i hi a. Hih lai-ah, Carlos S. Dweck in a, hih Harvard te i mi lawhcingte ci-in khangno naupang pana a et uh mi 9000 val a etkhiatna pan uh a, kuate lawhcing a lawhcing lo cih ung kankhiatna uh pen a neu lai uh a kimawlsak un a, a kimawl uh ciah tua puzzle milim gawm tuahte maw, tuate kimawlsak un. Tua a kimawl uh ciah them a hih theih loh ciang vua a khawl pah naupangte a picing uh ciang zong lawhcing lo. Hih thei lo napi in pangteh ta in a lu bang khuat kei in kap kei in a va hih tantan naupangte pen hong picin uh ciang lawhcing mahmah hi ci. Tua pan a man growth mindset le fixed mindset a khangto nuam, a kikhek thei, a lungsim a laih thei mite i lawhcing uh a, fixed mindset ka hih dan ngeina hi, a hi ding mah hi ci-a lungsim kikhel sawm lote lawhcing lo hi ci ei laibu pen ah. Kua tengin fixed mindset i nei a le? Kua teng growth mindset, a khangto thei lungsim? Nidang a maw, tua factory te a om a lo khawh vive ahih ciang a, factory te hong bawl ding ciang min san dah piah kei, factory deih lo. Ang a khangto ding teng na na ut un a kha, tua a deih masa teng mihau suak. Tua a deih lo san dah piah teng a sung a sem suak. Leitung khangto ahih ciang a ei zong i khantoh kul. Ahi zongin bangbang ahi zongin ah, i Topa Jesu kikhel lo ahih man, amah omna to khawm en leng, aman vantung pan leitung uk ahih man, Mangmuhna ah bangbang AI hong pai zongin ah a gualzawh ding hong gen khin ahih man, i Topa in hong gualzawhpih ding hi maw? Tua lungsim i neih ding a kideihsak i hi a, bangbang i tuak zong Topa in hong kem ding hi. Sia Zem Pau Pu in a gen mangmawh, ka neu pan un a gen ka zakzak khat hong hawmsawn nuam pak ing in ah, Doctor Verghese Kerala ah, nidang a America NASA ah 1970 kim khawng a sem, 80 le cih ciang a India hong ciah kik. A pa Lai Siangtho sangin nei hi in ah, a pa in a sih ding ciang a tapa America pan sam kik in, i Pasian nasep nang zom in ci in ah, amah NASA ah tua khapi khawng a kahte lak a scientist hi. 70 le cih kum a man US dollar 30,000 khasum ngah khin ta hi. Nuam ve maw? US dollar 30,000 pen ei sum 60,000 khawng hi. Khasum hi ei tua. Tua kim lai pen a pan i Pasian nasepna zop kul hong pai na cih ciang a nasep khawlin ciah kik ei hi. In thunget zong hat, thunget lamah, cina damsakna lamah Topan thupha pia hi. Tua ahih ciangah Kerala amah inn mai-ah sun tangpi zong mi thungetsak ding kigual mai zel e. Sia Zem Pau Pute zong BD kum khat ahih kum a 82 kum a va pai uh ahi ve. Thu kingetsak ding a lawmpa Kerala pen tawh. Hih leitung mipil la hi, Pasian it mahmah khat thu va kingetsak ni ci-a va pai uh. Sun nisa nuai-ah ngak un, amah hun a tun ciang Pa Pau Pu in ah, nang tangvalpa nang bang hi hong ci ci-in ah, kei Lai Siangtho sang kah ka cih leh, aw, Lai Siangtho na sim hia hong ci-in ah, sim mah ing. Assignment khawng zong gelhgelh ing ka cih leh, tua dan ding hi lo hong ci in ah. Tua zawh ciang thu na ngen hia hong ci in ah. Ngen mai ci in ah, thunget a nuam hia, nuam kei hia ci leh, nuam zel, nuam lo zel a cih leh, thu hong ngetsak in ah Pasian, tua pan, Topa Pasian aw, hih khangnopa pen a Lai Siangtho sin hi napi in, a Lai Siangtho a gelh nang hong sin kha lo hi. Thu ngen napi in, a thungetna nang tawh kithuah kha lo ahih man a thunget nuamsa zel, nuamsa lo zel hi. Hih bangpi tawh khamangthang man dingin zang thei lo ding na hih man, na zat theih dingin a nuntak nang khelsak in hong ci hi ci. Tua Doctor Vargas pen ei muhdan a tua zah Pasian a dingah kipiakhia pen kampha mahmah le kilawm kisa hi. A hang ta nih nei. A tate gel natna tuampi khat nei in ah, kum 15 tan bek dam ding siavuante na ci uh, 15 tan bek mah si uh ahi ve. Ahi hang a tate kivuina ah aman bang gen hiam cih leh, Pasian in ta kum 15 nuamtak a kithuahpih ding hong piak, lungdam mahmah ing. Tun amau na paita uh a, mailamah kithuah zaw kan lai ding hi ung ci. Ei muhdan bel khasum tua zah lawmlawm a nusia Pasian nasem khong hi luallua le kilawmsa hi maw? A ta khang khong thupha ngah ziahziah le kilawmsa. Ang leitung vantung a uk Topa Jesu in na a uk dan pen ei theih dan tawh kibang lo hi. Amah a uk dan tuam dinga hong tuahsak nop peuhpeuh hong tuaksak dinga, ahi zongin i theih ding pen aman hong tuahsak ahih nak leh siatna hi ngeingei lo hi. Na khempeuh a hoih lamin hei ding hi maw? Tua hanga na nuntakna kuan hong uk hiam? Pa taklama tu Jesu in hong uk maw? Ahih kei leh kuan hong uk cih pen, tua in haksatna na nawk dan zong tampi hong sai ding hi. Tua ahih kei leh a nawk tektek pawlkhat in lungkiatna zang ding hanga, pawlkhat in Topa hoih si cihna zang ding hi ve. Cina tektek zong i san ziang kibang lo ding hi maw? Zani tak teci panna hun a ka gen a, kum hizah khit nung ka natna hong theihkhiat uh ka lungdam, kei ka lungdam takpi e. Gengen nuam mai kei, kitheikhia tai ciang sawt thuak luai cianga. Theihkhiat lopi uh nuam lopi. Thei vet mai in a si ding hi leh zong limtak ki prepare maw? Coat suit khong tawh ciah. Na haksat tuak tektek zong Jesu in kei hong tuahsak hi, kei a dingin a hoih hi, a ci thei le a ci thei lo hong kilamdang ding hi ei maw? Le ngemngam geuh. AI in a bangbang hong pai le zong i Topa in uk hi, i Topa gualzo veve ding hi. Mangmuhna bang na sim leu cin maw, tua teng om lunglung in a hek Topa hong pai ciang a kam tawh phiu that ziau e. And very thangahhuai hi, very thangahhuai. Ai hang Topa Jesu puan banga silh ding i cih ciang, den a i gen, aman na uk a, i sunga zong om a, mun khempeuh a om Pasian ahih man, tua ahih manin ah, amah i sunga om cih theih khit ciangin ah, a luite i suahkhiat kul hi. Den a i gen growth mindset pen i gen a, na nuntakna luite uh, nidanga na om ngeina uh, hazatna, mi muhdahna, maisak lohna, cih khong a tuamtuamte, zukhamna cih khong, na nusia un ci ei ve maw, den a munah. Pasian in deih lo hi. Tuate hangin Pasian hehna hong tung ding ahih man, puan suahkhiat bang na suahkhia unla, Jesu na silh un ci-in ah. Nuntakna a khel nuam le a khel nuam lo, lungsim a khel nuam le a khel nuam lo pen mihing kilamdang mahmah ding i hi a. Tu zawh kum 10, 20 khit ciang. Hih na thei ngei uh a, nidang a upa zaw deuhte Kodak kici. Kua tengin Kodak mu kha man? Na kum uh thei nuam ing ei. Khut hong lik pak ding, kua teng Kodak mu kha man? Tua camera tawh i cia zaih in ah, a zinglam ciang va sawpsak kei maw. Tua lai bel camera nei nei a paw hi mai. Mi khempeuh in nga. Hong sawpkhiat ciang a hoih ding maw hoih lo ding zong etkholh thei lo. A lamdang mahmah pen 1975 pek a, hih Kodak company a, a engineer pa un, tua i digital, i phone a man i zaih ziahziah dan a na bawlkhia khin ahi ve man. 75 kum ah a om khin hi ei tua i digital camera te. In a company uh a Kodak te kiangah, i zang diam, en i zang diam a cih leh, a company neiten, a makaite un, kuaman lei nuam kei inteh, tua i zat pen mah maw. Ciang mek hangah i sawp tangtang mah leitung in deih a man tua zang ni a cih uh pen. Hih pa amah hong paikhia in a, tua company pan, aman company tuam, digital company tuam hong pan in a. Tun Kodak te pen a company bei ei ve. A hih pa pen tun digital video camera bawlna khawngah amah a vive phial hi a kizang. Lungsim a khel thei le a khel thei lo, a khangtosak thei le a khangtosak thei lo pen hun khat ciang kilamdang mahmah hi ei maw. Inn lamah i hih dan hi kei, tua ciah i cih dan hi kei, Mali ah, Delhi ah i cihcih lai sia bel Pasian in hi Melbourne a dih kong puak hi ve hong ci ding ei ve. Tua zah ut na hih leng ciah kiksak mai ding ka hia zong ci le zong i ut tuan lo dingpi. Hih gamah Topa in hong puak ahih ciangah hih gamah kei ama dih bangci nuntak theih ding. Hih gam khangto senah kei Topa ding nasen sangah bangci nuntak theih ding maw. Ka tate zum kong mang kongah Jesu thu bangci gen theih ding cih khong ei lungsim ding pen. Topa in hong lakkhiat nasa teng ngai-a kapkap i hih le bel hong lakhia pa in poi a sak ding lau giugiau kai ve ken. Israel ten Egypt pan a lakkhiat a phun uh ciang Topa heh mahmah i ve. En hong puakkhiat nasa, a hua kham tungah i om lai-a nuam a sa kei zong hi lopi a Melbourne a kham tung ngai dan khat a ka cih ciang i khuangaih pen ngai ni nai hang, tua lai i nuntakna pen a nuam zaw dan dan khat a paupau pong mawk Egypt gam a nuamsa taktak dah Israel te pau dan a. No, tua lungsim ding hi lo, a khangto nuam lungsim maw. Hih gamah hong puak na hih leh hih gam tawh kituakin Topa, ko nang na bangci sep theih ding ka innkuan un. Ko na ding bangci hanciam theih ding. Joshua in ah kei le ka innkuanpihte na hih leh bangci a leh Topa na ka sem ding uh hi. No ahih leh na pu na pate un Ammon mite pasiante, nidanga na pasiante un na biak nop uh leh biang, ko a nungta Pasian na ka sem ding uh a cih pen maw, bang cih nopna leh Egypt gam pan hong pusuah uh ciang Israel mi pawlkhat in a pasian lui uh keng lai uh ei ve Kanaan gamah. En zong i inn lam pasian lui pawlkhat, i Mali Delhi pasian lui pawlkhat tawh hih lai-a nungta thei lo ding hi ve. Pasian in hong koihna munah lungkim taka nungta thei lo dingin i lungkimna ding tuate in hong gukguksak ding hi ve. I khantoh nading. Topa hiah hong puak nai ciang, aw lungdam. Tun ka lungsim hong thaksuaksak inla, ka nuntakna uh ka innkuan un hong thaksuaksak inla, ka tate hong laptohsak inla. Maw. A mission ah amau a kuan kei leh zong, a kuante a million bang a pia thei dingin Topa thupha hong piaksak inla. Ahi thei e. Ang tua dingah a lui pen i suahkhiat kul ei ve. Nungkala i gen, Min Aung Hlaing in ei hong uk thei nawn lo hi, bang hang? Ei Kawlgam citizen hi lo. Ahi hang, ahi gamah i om pongmawk hang, i lungsim a uk pen a tuampi om thei mawk ei. Tua ciang hih gamah Pasian mah ki-uksakin Topa kidomtosak zen leng. Ngaihsun pak dih uh le, na tate uh Pasian nasem dingah apna om uh le maw. Hih gamah Topan Mangkangte lakah hong zatsak le maw, leitung international level ah kizang uh hi ziau ta hi ve. Kawlgam level ah kizang zote thupi sa hi hang. Maw, MIT khawng sia va sem zote innsen khawng thupi sa hi hang. Ahi hang tuaten Aussie khawngah Lai Siangtho sanginn khawng sep khak ding uh, tuiphum zum khawng a tut khak ding uh. Hampha sa mahmah ding uh in, no tate ahi thei lua e. Ung hawm thu ong tai a bang hi lo kai, ong deihsak luai zo kai maw, i vekin hua tan a lengto mai leng a ci. Ang tua dinga pen a lui i vomvom le Topan a thak ong pia thei lo ei vele. Maw, na car lui pen uh a yellow pen i cih nai lo in ah na kepkep uh le Topan BMW ong pia thei lo ding vele. En a lui pen paina teng a taipih kongkong den i cianga Topan a hoih mahmah ong pia nuam. Maw, i telsiam hia? Mawte, i puan lui teng khong vomvom den mawk leng a thak a ding mun om lo dih ven. A thak leilei ni koih nading mahmah zong om nawn lo dih ven. I puan tente zong mi pia kei ding maw? A thak ong lutna kei dia, Topan a thak. Aizawl pan ahi zongin, Tahan pan zong pia na kei dia. A tua A luite zong na hawmkhia zel ve ni hang in ah. A thak hong lut theih nading a lui suahkhiat kul hi ei. Hih coat lui a thak ka silh theihna a lui pen ka koihkhiat kul maw. Tua hi ciah i lungsim, i kha zong Topa in hong thaksuaksak kul kisam. Tua dingah ei i kiman kisam. Topa Jesu, ka mizia lui teng nang kong neih mateng ka suahkhia dinga, tun nang kong silh ding hi maw. Tua kisam hi ei guai. Tua dena Kolose a lian 3 a neu 12 pan 13 i simna, Jesu silh i cih ciang, Jesu zia silh i cih ciang, khatna, lainatna nei, lainatna puanin silh un ci. Mi lainat un, mi it un, maw. Mi vei un a ci. Nihna, lungduai un, nunnem un ci hi ve. Kindness. Kha mi lungduai lo pen nuam het lo ei ve. Na tuak khau ia tua dante, la kha mi si, lang tawngtawng si, ci dan deuh piante pawl. Ken ka nuntakna hon khat thuak kha kai ve tuate. Hong taitai mai uh, hong hawm thawthaw mai uh. Ang hih lai-a Topa in ah lungduai un ci e. Topa Jesu silh na hi uh leh lungduai un ci maw. Humility, kiniamkhiat un ci e. I Topa Jesu kiniamkhiat ahih cianga, Pasian kimlai mihing hong suak ahih cianga, ei leltak i kiphatsak leh bel a kikhem hi ve, ei leh i bangmah lopi bang hiam khat a kisa hi ve. Meekness, meekness pen ei pau a bang hi ding? Nun hoih hithiat a cihna lam hi. A nuntakna pen dik hithiat. I Topa Jesu dik mahmah hi ve maw. Ama a zet ding Judas sia ka zoh nangawn, a khe buan teng Israel leivui gam hi, leikeu gam hi, tua a leikeu teng a silsak Jesu hi ven. A dik ding dan hithiat. Patience, lungduai un. Kei bang bel hih Topan phima kap thei le 50 khong kap le ut pawl ka hi ve pen. Lungduai, ngak kikei zo. I ngak zawh loh man thupha tam i san loh om si inteh. I ngak zawh loh man i kisiat loh tam om si inteh. A pia ding pan hong pia ding a gel khit ahih nak leh hong pia ding hi napi, ei na kitul mawh lua i cianga, Abraham le Sarah zong a pia ding pan ciam khin hi napi, na kitul mawh lua uh ahih ciang bang thu piang leh tu dong gal om suak ahi ve maw. Iran le Israel bang hang kidodo lai uh? Abraham le Sarah hang e, siang gen leng. Ta na deih lua un, na ngak zo lo un ah, khat nei kha uh ciang tu dong buai suak lai, sanggampa tawh kido suak uh e tu dong. Tua pen ei tengin a dat siman a pia kha. Amau unau kisiatna khong, ei khong phil phei sese uh e. Ngak zawh loh man ei ve. Lungduai a ngak zo maw. Topan Noah ding a koihsa thuphate a ngak zo, a tang zo dingin mimal kim thupha hong pia hen maw. Tua leh maisakna. Topan no hong maisak ahih manin no hong hehsakte zong na maisak unla, na kitawng na kisel sese kei un ci ei ve Lai Siangtho in, den a i simna munah. Nang hong kimaisak khin napi, mi na maisak nop kei leh Topa Jesu in a gentehna gen pen na phawk lai uh hia? Tua sum leibat tampi neipa, amah kimaisak in a paikhiat cianga, amah a leiba pen maisak nuam lo ahih cianga, a leibatna pa heh a paimang uh ci ei ve maw le. Mi na maisak kei ngeingei leh, maisak i cih man hih danin gen ni ei. Ei hong vua khat, maisak i hih man a hong vuak theihtheih dingah om om ding cihna hi tuan lo ei ve. Hong rape khat, maisak i hih man hong rape kik theih dingah om ding cihna hi tuan lo. Kamsia hong hopih khat, maisak i hih man kamsia, abuse words zang kik kik dingah, amah a zat kik dingah om ding cihna hi tuan lo e. Khat gen kizom lo khat hong gen pak ni. Aussie kumpi ngeina tate tai thei loh ci om lo ei maw. Ko theih loh bek hi inah, abuse theih loh bek hi inah, tai theih ei ve, discipline theih ei ve, correct theih ei ve, ang abuse lo. Ei a bel i tai tawh abuse ko thuah zel ei cia tua ei ve nawngkai. Ei a bel kitai lo kiko ei ve. Ba tua khong ve ne phusia ai gam suko khong ci cia tua bel abuse i ta e. Maw. Papite bang hele. Ung ham se leng ding go ding nai khong ci nuam le kilam maw. Tua bel abuse tua tei ve phal lo. Ai hang bang hang tua hihna, hih keu, na tua ci leng. Dan hong pe ding ei cih pen phal ei ve. Abuse kiko gopgop khong pen ve kiphal lo maw. And abuse kiphal lo cih man a tai zang tai ngam lo in. Bangmah zong kam khau a zong hopih ngam lo cih zen zong bel. Mangkangte zong tua zah a hai hi sam kei. Amau zong a tate uh sikan khauh mahmah tawh kem uh ei. Mungnote council ah a boss pau bang maw. Gensak leu cin. Inn a hawh lai, inn hong hawh lai vua. A tate uh lup hun ahih nak leh, na lupna uh awng hia cin hi ci. Tate kiang va lum oh cin, a tate lum ziau lele, lum kei leu. Khe bek khong, langkhat bek khong tawh nai khat khong ding kha ding uh ei cianga. Mi sikan khauh mahmah e. Ei a bel kithuhilh cih mana kisat teitei ding. Bang iam khat a na mahmah, a poi velvel ding, a ngaihsut velvel, gen teitei ding cih lamah i lungsim pai ahi cia. Tua zong hi i suahkhiat ding pawlkhat maw. Ang tai theih. Ang hi lai i gen nop zawk bel. Tua mi maisak cih man hong nasakte kiang hong natsak kik theih deuh va om om cih i tuan lo ei. Maw. Ahi hang ei tungah muhdahna in ah mun hong lak loh nading Topa khahkhia ing ei. Phu na lak nop le nang a hi. Ken la kei ning. Topa khahkhia ing ei. Forgive i cih pen a Greek kammal pen khahkhia cihna hi lel ei ve, maisak cih pen. Ken lente ta nawn lo ding Topa nang a hi ei cih lel ei maw. Tua ciah Topa Jesu puan banga silhte maw, compassion, lainatna nei ding, lungduai ding, kiniamkhiat ding, dik hithiat ding, thuak zo ding, mi maisak ding. Topa Jesu puan banga silh i cih ciang hih teng hi zen ve aw. I vekin hih teng nei leng a nak nop ding dan. I innsung khawng a nak nop ding dan. Na innsung khawng uh a nak nop ding dan. A maisak kinawh pen khawng kidem leng. Ok, nupa teng na kilen unla. Maikal peuhmah ken kinawh tak ang maisak ding ka hi na kici pak di vo. A maisak kinawh pen khawng kidem leng maw. Ok, haupi na len no na kiangah pen na gen pha mahmah. Maw le. Ai kei leh, maikal ciang kei nang sang lungduai zaw peuhmah ning ei. Nung hehsak zong hong thuk kei lo ning ei, hong dawng bek kei ning ei, ci khong hi le maw. Kua i kiniamkhiat zaw hiam aw? Kuan kuang tam sawp zo zaw. Maw. Kuan nepis tam siak pen. Ci khong. Kuan nin bung kai khe masa pen ci khong kidem leng. I kaikhiat khit ciang zong no kai lo va ci sese tuan kei leng. Maw. Kiniamkhiat i cih tua hi ve. A tua ei hi hoih mana i va kiselh leuleu le la, kiselhna man lo suak zel i ven. I telsiam hia. Tua David Pearl kici pa, UK a, a tate Muslim ten thahsak hi. Journalist, Iran gamah taden la ding a pai le Muslim ten na that hi. Tua khit ciang a pa pen activist hong suak, mun tuamtuam thugen kawikawi hong suak in ah, politics khawng a thugen kawikawi hong suak in. Nang bang hang hih zah a Muslim te le Judah mite, Jew te hi tua i gen pen, Israel mite kilem kik nading hanciamna hiam a cih leh, muhdahna in ka ta that ahih ciang muhdahna limlim a bei ding ut hing ci e. Ka ta thatte mudah ning ci lo in ah, muhdahna Muslim te le Jew te kikal a bei ding a kei a hanciam hing. En mi nung muhdah ciang zong muhdah sawm hi cia kilem ngei lo hi ve. Muhdahna in pawlpi nuamsak lo, innkuan nuamsak lo, i nuntakna nuamsak lo, cia muhdahna limlim that nuam ing. Maw. Mi muhdah loh hong kidem leng. Khat veivei, hong it mahmah i sak khawng, i lawhsap khak ni, i mindai khak ni khawng, i thu a theih uh a tangko nuam masa pen khawng, ahi khawng uh i theih ciang, i muhdah nop hun om e. A hang muhdah leng, ei zong amau tawh kibang ding ei ciang, Topa, tua peuhmah tawh sen khat hong hisak ken. Kei zong mi muhdah hong hisak kei in maw. Ei hong maisak lo khat khawng in zong va maisak kei leng amau tawh sen khat hi ve hang. Doctor Piang nunga Pa Piang hong hawh pen in ah, amau nung lama buai kha un ah, sanggamte tawh hi, online a gen nuam kei hang in ah. Amau bel nainganzi lam a naktai pawl ahih man un ah. Aman meeting khawng ka neih uh ciang, amau bel India kumpi vai a, Delhi khawng parliament khawng meeting khawng nei thei uh ahih ciang a, i singnuai mi vai a vangvang a khai khawng a. Meeting khawng ka neih uh ciang, ka lungsim meeting ka tut ma in ah, tuate leltakin hong hehsak zo kei lua un teh cih tawh ka va tu zel ci e. Tua tawh ka tut ciang, Kamdam le pilna tawh ka va dawng thei hi ci. Tuate leltakin hong hehsak zo kei inteh ci maw. Tua kisam hi ei. Maw le, tua kisam hi ei. Dik hithiat. Mi tungah dik. Guai, mi khempeuh tungah i dik zo kei zong maw, nipi ni i kimuh ciang bek i vekin kinuih mai siusiau leng. Kal khat tawntung i kimuh ding kingak kisam ve hang. Ken no kong muh ding ngaklah thei lua e. Kum 3 hi ta Topa thupha tawh ka cidam nak leh nipi ni khat vei zong pelh lo a na vek uh ang no set ang nuihsan ka maw, kineih hi ding hi leng zong kineih zawh ding hi lo hi ve kum 3. Ang ken hong ngai takpi veng. Na nuih mai khong um uh leh ei lungdam tuam hi ven. Pawlkhat bang car pan nung tuahkhiat lian uh, car sungah na kiho na ding uh bang ei lungsi thei khin ta hi ve. Tuate nupa khat bekin i va nuih maisan kei leh den ciang hi kei inteh. Va nuih maisan e, amau ciahciah nupa uh kikawi kik thei uh ei. Nang nuih mai bekin zong mi innkuan damsak thei ve guai. A hangin Jesu lungdamna nang mai pan kitangkhia ta hi cianga maw le, a mawkna hi lopi tua khawng. Jesu, tua zong nui den kei cihte pawl lungsim siat vai luai ve. A nui zozo a hampha ve, leitungah mi zat lungsim pawlah a dah a bang hiam banga i ci hia? Maw le, mi leitung hoih kei lua ci a, online khawng kuku a, ei nui siuseu awlmawh nei lo he he he. A nop dan. Kei nu nuam no ba amah kiangah om nuam ka sak a, amah nui puak liahliah lel ahih ciangah ken kei ka lung nuam lua lel e amah kiangah om leng. No pawlkhat pen ahi lualua dan khat a nui mel lo. Hau lua in nui lo hi cih ding lah hi dek sam lo. Tomcik nuntak sung khawng Topa lungdamna tawh kidim leng hi huai mah lo maw le, nuntakna manpha dih ven mawte. Nipi ni khawng i kinuih, i kimuh ciang zong pawlpi khat i cianga, pum khat i cianga kinuih maisan ding, ki-it ding e. I kihihkhiat le zong kimaisak pah samsam ding. Maw le, tua hi le nuam si inteh. Tua hanga hih teng khempeuh a khaikhawm ding itna na nei un a cihna pen tua hang ei ve, dena Kolose ah. A gui pen itna hi na, a tum ding pen dena i gen teng hi ei maw, music danin gen leng. Tua hang Topa daihna na nuntakna uh na uksak un a cih dena i simna munah na et nop uh le Kolose a lian 3 a neu 14 pan. Hihte khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ahi ki-itna na bulphuh un. Note pumkhat suakin a lungdam khawm dingin Pasian in a hong sap ahih mah bangin Khrih hong piak nopsakna in note lungsim hong uk ta henla lungdamin om ta un. Sia Zop Thawng No in it leng a hoihna ding uh kimu hanhan a, mudah leng a siatna ding uh kimu hanhan hi ci. A taktakah na kiang ua tek na en pak dih uh le. Thanemna a nei lo hi peuhmah lo hi maw, tun a hoih seusau uh hang. Ang it mana thanemna teng uh a mu lo hi ziau hi ve. A hong kimudah kha lian leu cin, na gen ding uh a tam ding dan. Hi ziau e nuntakna pen maw, it nuam leng a hoihna i muh ding tam e. Mudah nuam leng i gensiat nading zong tam e. Kei bang bel a gensiat lamah ka pai ding a lau kei ve. Topa mi gensia lo ding kem in. Bang hiam cih leh gensiat lamin pai leng laibu suah thei ding hing. A hoih lo lamin na mu nuam vanglak leng maw. Ka resei. Ei cin lohna tawh, mi cin lohna tawh dal 600. Zomite ka muhzia cih bang laibu bawl dingin. Hoih lohna vive gen leng khawng mahmah dep lai ding. Ahi hang Topa Jesu in ah daihna, peace, kilemna na nuntakna uh na uksak un. Tua pen ei bawltawm hi lo, na sungah Jesu in hong piak daihna ci e. Jesu hong piak daihna na sungah a om lo a sawt ta hia? Topa tawh kigamla i kha ding na hi ve. Topa in daihna hong pia peuh le maw, koikoi a om leng zong kitawldam thei ei ve. Tua zawh ciang a kammal na sungah dimsak un, zanitak a hong gen pen in zong mawte. Thukham singkuang, Topa kammal kikoihna mun a omna peuhpeuh Pasian vangliatna om hi. A kammal tawh kidim leng i nuntakna vanglian ding hi maw. Tua zawh ciangin na lungdam tawntung un, Jesu min tawh Pa Pasian kiang lungdam na ko tawntung un ci. Topa Jesu puansilh a i silhna khat pen maw, i lungdam theihna hi. Guai dena pen na telkhelh lo ding a, Delhi a Malaysia a i khamtungte ngai kei un a ci lo. Guai ken zong Lamka nak ngaih lo mahmah buang sam ka hi ve. Khat veivei bang i lunglen ciang Lamka ngaihna la khaw kisa dep hi. Ahi hang tua inn lam ngai lua in hiah a thupha tawh hong puak. Melbourne ah thupha tawh hong puak a, lungdam nading tampi hong zeksak ding Pasian tungah i lungdam ding zah i lungdam loh ding ka lauh man hi ei aw. Khat veivei i phawkte ngaihsun lua leng i neihte kimanghilh kha ei. I neih nai lohte lunggulh lua leng hiah i neihsate kimanghilh kha ei. Inn khawng na deih luat uh leh tua na inn sa pen uh na lung uh kim thei mahmah lo ding ei ve. A min ka manghilh a, mikang mipil khat in ah, nuntakna i cih pen mailam hun ding i gel sungah i nuntakna pen hi ci. Life happens while we are planning for the future maw. Mailam ding i gelgel kala tua i omdan tak pen nuntakna taktak pen hi zaw hi. Mailam pen kuaman kimu kha lo mai thei hi a ci. Mailam ngaihsun lua liangin tua maw, nuam i sak loh khak ding ka lauh man hi ei. Mawtaw hoih ngaihsun lua liangin tua i neih pen nuamsa lo kha. Tua i neih pen zong i khuapih tekin hong mu le hau hong sa mahmah ding hi. Guai, ka ciamnuih loh. Second hand khawng i lei ei zenzen hang tua tawh i khualui a tai zeuzau leng bel naupangten bang leivui khualeng ang delh cece ding ei. Topan hong lamto khin ei vet guai, Topan thupha hong pia khin. Tua ciang lungdam ni ei maw. Lungdam khial kei ni. Lungdam ko khial kei ni. Tua hi leh Jesu puan banga silh hi ding i manin ah, tua hi zo dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua hi man tukal tawntung Topa kizepna in na zang unla, Topa puan na silh unla, lungduai, nunnem, lungdamna tawh dim dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia henla, bangbang na tuak zong un Topan leitung uk hi ci a thei ding Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, i vekin ding ni, na thupha khempeuh ci khawm ni maw.